M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndakulandanisoni mbo programu ina ya Tilankhule na Ambuye. Pamene tikupitiriza kusinkhasinkha za nyengo ino ya Lent. Timakamba mu programu yapita ya nsanamira za Lent. Imene kuti tizitifotokoza bwinobwino tikamalowa ndithu mkati mwa maprogramu zosiyanasiyana nyengo ya Lent. Tidakamba za kupemphera, tidakamba za almsgiving, kuwathandiza anthu zimene nazo material things. Maso nanena kuti kugawana kumene anthu kumene ku alms imene ikhala so the giving of the self. Lero mafuna tione mutu wina, fasting and abstinence. Kusala ndi kupunguza. Anthu ambiri, akatolika ambiri, tikamba nkhani ya kusala ndi kupunguza, timangodziwa za nyama pa Good Friday ndi pa Ash Wednesday. Koma tikamba za fasting and abstinence, zimadutsira pamene popo. Timakamba za kusala kapena kuti kupunguza, timanena kuti kuchepetsa zinthu zimene timachita kapena kudya. Pamene tikati abstinence ndi kuti osachitiratu. Akanena kuti you abstain from any food on Ash Wednesday and Good Friday, ndi kuti osadya ndi kudya komwe. Timapunguza chifukwa chani? Timapunguza ndi cholinga choti timve ululu wotithandiza kuzimvetsa komanso kuzidziwa. Timapunguza ngati njira imodzi yozilangira, to experience the pain imene Ambuye sadakumana nayo. Timapanga abstain njolinga choti tithandize ena. Zinthu zimene wakati kupunguza kandi zakudya, mungananena naso sikuseva budget. Ayi. It's for a noble cause. Imene ili zimeta seva zicha, kama zimeta sunga zicha, kama zimeta tizidagwiritsa ntchito pa nthawi ya Lent chifukwa choti timasala ndi kupunguza zicha zikathandizire anthu ena. Ndipo mukalowa m'Malemba Oyera muona kuti ngakhale Ambuye Yesu Khristu amanena kuti pali matenda ena kapena mizimu yoyipa ina imene ingatulutsidwe kophatikiza mapemphero ndi kupunguza ndi kusala. So zimene zikutiuza mumveke bwino lomwe kunena kuti timakamba za kupunguza ndi kusala ndi value yayikulu kwambiri, ndi value yofunikira kwambiri, ndi value yotithandiza ndi kutizindikiritsa certain things about ourselves. Ndimakumbukira ndikukhulupirira kuti azinzanga sandinena paja nkhaniyi koma ndinenabe. Ndimakumbukira ulendo wina wake ndinali ku institution kwina kwake, ndiye idali nyengo ya Lent. Tidalipo zibambo angapo, ndiye tili kumene kuja kunabwera mzathu wina wake amene timamudziwa, ndiye tidampanga offer something. Sina kuti chidali chani, tampanga offer something. Ndiye adadzatiyang'ana kuna kuti azibambo ino, kodi mesene nyengo ya Lent? So we said yes, nyengo ya Lent. Akuti inetu nyengo ya Lent ndimasiya kudya komanso ndimasiya kumwa. Ife nkhani yathu yomwe idali yachakumwa, ndiye titakhala pasi dati masekana kuti matu ndi Mkhristu uyu, koma tonana zimene watiuza tuzoona watikumbutsa. Kuna ku Lenten season ndi nthawi ya fasting. Osangoti nyama, koma fasting from zinthu zimene timazikonda. Abstaining ourselves zinthu zimene timazikonda. Mpaka pa example imene simachoka moyo mwanga because it was like a challenge. Kuti ine as a priest, Mkhristu akundiuza za value chakupunguza.
It was very interesting. And mpaka pano I remember and I appreciate. For zima ndipatsa chithunzi pena dango zindika unena kuti mwina nthawi zina ngakhalenso wansembe ineyo ndimangochita zinthu mwa rutini. Yabwera Lent timate. Koma kuti have I ever gone behind? Kundikapeza the spirit of this fasting and abstinence. Kupunguza ndi kusala kumathandiza ndithu kutiyeretsa. Ambuye Yesu anapunguza 40 days usana ndi usiku. Anapunguza 40 days. Akatoka ndana kuti tapunguza ndi masiku awiri, Good Friday ndi Ash Wednesday, ulepheraso. It's very funny. And nthawi zina mabwera ganizidaona kuti kodi munthu woti ngosauka ndi wapeza nyama mu nyengo ya Lent pa tsiku lopunguza udapunguzebe oti ndisiku khamene wapeza nyama. Ndilimana kuti koma do we understand the spirit of kupunguza? Whether suja umadya koma ngatsiku kumene kuti mwachitsanzo to abstain from meat, I have to abstain because it's a higher value. Chili ndi ubwino waukulu kwambiri kuposera kusauka kwangako. So tena kuzindikira kuti kusala kupunguza kuja, it brings us up. It pushes us up to a certain height of values. And kupunguza should not be the bare minimum. We should do this year the maximum. Tikati kupunguza, tikati total abstinence, ndi kumangana kale osadya nkudya komwe. Madzi tikhoza kumwa koma osadya nkudya komwe. Why? Chifukwa cha value ya chinthu chimene tofuna kuti tichipange achieve. Choncho tikamagamba za fasting, kupunguza, tipunguze chakudya, tipunguze even music. Ena nomupunguze kuyenda akamwendo njira, punguzani kuyenda. Ena fe tipunguze kumwa, not for our sake but for his sake. Kuti anthu ena akationa ife ndisanzo zathu zabwino asitire kukhala Khristu because of our values, high values. Moyo wa Mkhristu wopanda kusala ndi kupunguza Lenten season ndi moyo wopanda ntchito. Moyo wa Mkhristu wopanda kusala ndi kupunguza, it means we've not entered into the spirit of the Lenten season. Ambuye Yesu muno akanasala ndi kupunguza 40 days. Kusala ndi kupunguza zinthu zofunikira kwambiri pa moyo wathu wa Chikhristu. It purifies us. Choncho pofuna kutsendera mapulogalamu amene anatsaganawa kale medi makamba yonera kuti Lenten season kapena nyengo ya Lent ili ndi nsanamira zitatu: kupemphera, kupunguza ndi kusala, komanso kupereka almsgiving. Izi ndi nsanamira za nyengo ya Lent. Ndipo ifeyo during this Lenten season of 2023 ngatifuna kuti mapemphero athu aja amvekedi kwa Mulungu. Mapemphero athu aja amveke kwa Mulungu ndipo Mulungu adziwe kuti ananga wadi atembenuka ndi kusintha. Tikangopanga embrace zinthu zitatu zimenezi, tikazigwiritsitsa zinthu zitatu zimenezi: kupemphera, kusala ndi kupunguza, komanso kuthandiza ena, zithandiza kuti tilowe mkatikati mwa the spirit of the Lenten season. Chitime chikatikati ya nyengo zithandiza kuti tipeze zimenezozo. So izi ndi nsanamira zimene ziyentenda kuyenda nazo mu Lent ya chaka chino. Timene nazo chaka chilichonse. Kwa mu Lent ya chaka chino potene kuti ufuna tipempherere mpingo komanso dziko, tizichite zinthu izi moyenera kwambiri. Tizichite zinthu zimenezi moyenera kwambiri. Why? Ifo ndi nsanamira za nyengo ya Lent. Tipemphere. Tikuthokoza nambo ya Mulungu potipatsa danga ndi mwayi mnyengo ya Lent yoti tipemphere, tisale ndi kupunguza, ndiponso tiwathandize ena. Tithandize kuti zonse zimene tili nazo pogawana ndi anzathu tikhale achikhulupiriro chimodzi komanso ndi mtima umodzi
mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mwana wake